حزون يشعياه بن أموس أشير حزا على يهودا ويروشلايم بيمي عزياه يتام أحاز حزقياه ملخي يهودا شمعو شمايم بها أزيني إيرس كي أدوناي دبر بنيم قدالتي ورو مامتي وهم باش عوفي يدا عشور قنهو وحمر إفوز بعلهو ישראל לא ידע עמי, לא התבונן הוי, גוי חודה עם, כבד עבון, זרע מרעים, בנים משחיתים, עזבו את אדוני, ניאצו את קדוש ישראל נזור וחור על מתוקו עוד תוסיפו זרה כל ראש לחולים וכל לבב דווי מכף רגל ועד ראש אין בו מתום פצע וחבורה ומכת עריה לא זורו ולא חובשו ולא רוכחה בשמן ארציכם שבמה עריכם שרופות אש אדמתכם ונדכם זרים אוכלים אותה ושממה כמהפכת זרים ונותרה בציון כסוכה בחרם, כמלונה במקשה כעיר נצורה. לולי אדוני צבאות הותיר לנו, שריד כמעט כסדום היינו, לעמורה דמינו. שעוד דבר אדוני כסיני סדום האזינו תורת אלוהינו עמורה למלי רוזחכם יאמר אדוני צבאתי עולות אלים וחלב מרים ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפשתי כי תבואו לראות בניי ביקש זאת מידכם רמוס חסריי לא תוסיפו אבי מן חצב כתורת תועבה היא חודש ושבת כרום יקרא לא אוכל אבן ועשרה חודשיכם ומועדיכם צניע נפשי היו עליהם לתורה נראיתי נשוא נלאיתי נשוא ובפריסכם כפיכם אעלים עיניי מכם גם כי תרבות אפלה אינני שומע ידיכם דמים מלאו רחצו הזכו הסירו רוע מעליכם מנגד עיני חדלו הריע לימדו היטב דרשו משפט אשרו חמוס שפטו יתום ריבו אלמנה
לכונה ונבחך יאמר אדוני אם יהיו חטאיכם כשנים כשן ילבינו אם יאדימו חתולע כסמל יהיו אם תהוא שמעתם טוב הארץ תאכלו ואם תמאנו ניתם חרב תאכלו פי אדוני דיבר החייתה לזונה קריה נאמנה מעטי משפט צדק ילין בה ועתה מרסחים כספי היה לסירים סובך מהול במים שרייך שוררים וחברי גנבים כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבוא עליהם לכן נאום האדון אדוני צבאות אבין ישראל אוי אנחם מצרי ואינה כמה מאויבי ואשיב ידי עלייך ואזרוב כבור שירייך ואסירה ולבדילייך ואשיב שובתייך כבראשונה ויועצייך כבדלה אחריכן יקר לך עיר הצדק קריה נאמנה ציון במשמר תיפדה ושביה מזדקה